ini tum people si dak council long mate principal secretary long tum so alu thui mate memorandum na sami nang kok make ile tum non henjong stame ile tum pinan thek long lo karbeng long arat doan sami chini lo lagi ile tum people si bi angko puthon ile tum na dak principal secretary long sa nang sami nang kok make ile tum non antak akang sai akang ang thek bang long la la so kang sai pap jinia phan nili tum karbilo chalia song pen stame puthon nili tum bang tulo nasiki pudame bang ke pongkosjen pomni ra phan kopiloi tum nona lang prong poma il tum pongkosjen polo tangte alangli inut ke biha bipar lake angtang men ke bang abang phusi dak biha bipar na eklam abang phu chol lake la si alangli son son dak kar biang long long alangli kuna power pen si kuna jak kong pen si la ana chi plang long si piniar ni alangli jongjung aja kong pen office nane office ta bon dam se aja kong bang ke lake mu chithera ko mi alam logil tum karbi arat aphan nasi ni tum pabjin pen alang li phan men tu si alang li phan kang sai poma la pen alang li phan men tu si trading license la pen alang li contract license kan to ka bi adak alang li phan immediate pen kang thani pasin tum bini karbi lo chalia song hoi pen puthon ni tum ining po pen on ta nang sai pi pe la pen on ta council source ta me kithe geding so me bisang and del so ining ki pung masin tum pin dakan council ong ta me lang nang kok la pen langdam pulo tang te pongkos jan pulo tang te kumar lake litum karbi pi ni mar pasil lake chipa cholo alang ya men pen litum karbi karbi ini pan injir pi pan litum alang li pan chipa chot man sia alang li STS kota pen alang li ana power ka je dekhai bang ke lake litum mikri jangring social litum theknamo lasi ke langdam pulo te litum non ka dimaso district alang li ga dake implement na lo alang la pen Meghalaya state hala daken temo la sikarbi angong ta CM ki haita alang li rata thengnu ta populo le media thengnu stami populo kupia posi dakar jongsi ilitum karbi ini martum jongsi bangla sufan jongsi dolo pulo tangte la ke long li philang la pen dakke trading license ka dok weta la ke biha bipar stami la ke bithek thepu alang li ke bai dak tar sapin alang li ni dak si bonds stami non anta alang di pa implement ni la si la so nilitum karbi lo chalia song ben ke immediate alang li la so pa implement non mat pa implement je pasil litum bini jasemet peda bangke litum dak la so memorandum la foi long samit tok mon lo la pen do thla litum langdam nang litum glass corner sami litum langdam glass corner kumalo la te stesa alo supi panse ala takiano la son da kasi la son ison ben karbiang long long ke litum border chochi litum dak di pulong mata pinangan dak litum kasik sak long le phelang litum hanang thibom lo litum anban nang thibom la si litum udam pulo dang te karbiang long long ke litum no pinangan ke litum ka long le phelang man si apan ki dam nang bang ta dolo kumani ke heliam pe ki chobang nang ta do kumani ke hem kan sampen ka chisong halai ki dam bang da dolo si litum karbiang long ke long le phelang mang ke non anta judune plengune iltum bordal dam punanang bordal ke lage helowing alam lo itum dak di phu itum karbi ke ong nai lo pulutan te kona lo lake di phu long lo dak di phu rong so pilong ke pinan ke ong dung karbi ke thekere tum dadu bon sami la haya bang ke tum non bang ke kumania mien pen karbi pien po kumania STS asupi iltum ini panchipa chorbol hai pen iltum hanang use lo nasil hai bang ke iltum karbi lo cholia song ben ke lage klojun thek nasil haya bang pu tum han ke iltum non mat karbi lo mas kansil ke doktor turam long ha anang li silong sami ciparai lo lasin non man implement je masil tum dak pini labang so karbiang lo arak ki doan mate karbiang lo termas kansil kacari tim karbiang long pen ceng lo duan panta cing sai pen non by implement dak di pusil tum karbi lo chalia song pen so dak pen hang pon lo